Tini patimung bo bahai wngkha, tamni bagwi norok tini je aro phila kosom tini lama pasno nangkha, tamni bagwi norok tini NC sir no go back no nangkha, kisa se khna. Chwng NC sir no go back ma hwnmani khe hai karon chwng Bidhan Sabha bono vote rwi pass khai rwkha. Bo chwngno chini elakano kono unnoyon khaiya, kono khaiya, chwngno phaiwi nai phaiya. Ahaini bagwi bo tini chini oro phaikha, hwnba chini elakani jonosadharon bono jolejagwi go back wngkha, flag kosom twina nangkha. Tini NC sir bo job phaimani? Oro Lok Bwkhwrwi hall o meeting khaina phaimani. Borokni bodolni wngwi? Borokni. Norokni tini je norok je go back khnai rok norok bo party hai khe bo bahai norok sabo tini? Bo Mothani wngwi norok? Chwng go back wngnai khe Tripura Mothani wngwi. Norok Tripura Mothani wngwi tini NC sir no NC sir no chwng go back. Tai tamo tamo wnglaikha? Kuno tongya, bono oro meeting ma khaiya aswk. Takhuk jati sir NC sir thangkha na, takhuk da tongkha? Thangkha bo. Thangpaikha? Hwnkhe tabuk khe patimung le bo bahai choli tong, nirol da choli tong na, bo hai tongphai tong? Patimung bo kuno choliya, tabuk nirol no susto nangkha. Kuno bulai toklai rok bo wngya. Ani sisri no. Tar mung khe? Ani bumung Porom Doyal Jamatia. Chwng tabukno sokpai drop, actually, chini aro message sokpaikha, oro chini NC sir phainai hinwi khwnaui chwng o borok rok oro last digi chwng phai sokpaikha, borok aro public rok gathering khai black flag phunugo hinwi chwngno sahoro. Hwnkhe chini borok rok chwngno phone khaikha, chwng sakha chwng thangwi tongo, naigra borok sabo sabo. Hwnkhe omo kuno emon public rok tam saimaya, borok tamno uansuk khaikha, borok khai chwng to chini party party emon kuno kwrwi, chwng abono chwng chajakya, ar plus ang je oro nukmani ba khwnapaimani hwnkhe chini minister sahab no borok, tamni sanai borok kwbangma somoyo borokno maya wngkha, hwnkhe borok onek somoyo MP no asajak tongmani, amtwi khai borok salaio ta kok. Hwnkhe chwng phai tongphano apatot borokno chini o senior meeting, IPFT ni meeting hinwi sao, hwnkhe so chwng SDPO swngkha, hwnkhe borokni bwsarok wngkha COVID-19 jora rogo, omo hai gathering rok bahai khe wng samani bo sao, chini permission kunu kwrwi chwng saimaya. Suddenly omo hai rok wngkha, amtwi khe salai ta borok. Tei chwng bubagra chwngno phone khaikha, hwnkhe chwng bo oro phai sokpaikha. Hwnkhe then after tabuk je naimankhe situation control no wngkha, borok rok kwrwi khe hwnkhe chwng rescue khai rohor paikha borokno. Thank you, je wngmani kok kwrwi chwng area kaisa chwng aswk thik ma khainai agami dino hoi tai tamo. Hambai.